Dallas Chin Baptist Church member vialte le tuchun caan i Pathian bia ding i a rami vialte hna Bawi Jesuh Khrih min in kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. An chim bantuk khan ka min cu Lalpek Hlua Lahnim a si. LKBK Lawngtlai lei a rami si i tutan ah hin CBC USA civuipi hman dingin an ka sawm i cucaah cun ka ra i civuipi kan hman dih ah khan Toronto, Canada ah Baptist World Alliance annual gathering hmang dingin ka kal ṭhan. Zarhkhat ka um i Toronto ah kan hnung zarh 11 July ah khan Dallas ka phan hi a si. Cun Bawipa nih rem a ti ahcun hmaizarh Tuesday nihnih ni ah khin Mizoram ah ka kir ṭhan lai. Kan chungkhar hi kan nu hi Ngur Biak Ne Michin Zah ti a si. Fa pathum, fapa pakhat le fanu pahnih kan ngei i tu pali kan nei cang. Mizoram ah cun pupek tiin an kan auh tawn. Hika nan auh ning ahcun na thanpa ti zong kha auh khawh ka si. Ka fapa a u cem kha Nathan ti a si. Ni thaizing ah hin kan hotu le hna nih thawngṭha bia chimnak caan a kan pek caah lungthin takin lunglawmh bia ka chim. Tutan caan ka hman khawhnak ding i khuakhannak sertu vialte kan hruaitu le hna cungah khan lungthin taktak in lunglawm bia ka chim. Atutan hi ka voikhat hika hin ka rahnak a si tikah khan kan Khrihfabu kong kha tawi tein ka rak chim te lai ti kan i ruah i kan Khrihfabu min kha Lairam Isua Krista Baptist Kawhhran LKBK ti a si. Kanmah hi Khrihfabu pahnih, Lai Khrihfabu pahnih, Isua Krista Kawhhran ti le Lairam Baptist Kawhhran ti a in pehtlaihmi, ai pumkhatmi kha kan si. Kan in pehtlaih kum kha 1999 Hleikua 99 November ni 27 ah khan a si. Atu hi kum 26 kan si ve cang. Kan Khrihfabu ah hin member hi atu tan ah hin 35,384 kan si i baptized member an timi full member kha 2435 kan si. Local church 119 119 kan si i pastor peng 25 kan si. Minister rianṭuanmi hi mi 57 le probationary pastor kan timi hi pasarih kan dihlak in 64 pastor rianṭuantu kan um. Kan Khrihfabu a sem kan convention kan ti la maw association kan ti la maw kan Khrihfabu ah hin rianṭuantu vialte hi mi 425 kan si. Kan tam cem hi. Cun kan budget estimate turkum 2027, 26 le 27 kan budget estimate hi India phaisa nih nuai 3839 ting ting 3839 a si. Kan rianṭuannak mission rianṭuan hi kan phak tawk tein kan ti ve. Harnak in kahdohnak a chuah hlan ah khan hi Myanmar ram zong ah khan missionary rian kan ṭuan ve. Rakhine State ah kanmah unau Lai hna Lai Lai tlaimi pawl Matu Khumi Miria an ti bantuk cun dai le kamplet zong le Butidong area ah khan vai pawl ho zei an ti a min kha vai Rohingya sinah khan mission rian kan ṭuan ve i Siṭui ah khin ram zong kan ngei, inn zong kan ngei ti kha ka chim duh a si. Cun India ram chungah hin state pathum Odisha, West Bengal le Assam ah Bawipa rian kan ṭuan. Hi kan rianṭuannak ah hin CBC USA he pehtlaihnak in rian kan ṭuan a si. Cun ram chungah Lawngtlai district chungah hin phun dangdang a um vemi Bru an ti le Bawmpang, Chakma, Zakhai, Kala, Nepali le Manipur hna sinah Bawipa rian kan ṭuan i anmah sinah hin sikul sianginn kha 17 kan ngei. Cun mission department chung i rianṭuantu vialte hi mi 112 missionary 112 an si. Native worker kanmah nih kan cawmmi hi mi 72 an si. An dihlak in 184 kha mission rianṭuantu kan ngei. Cun rianṭuannak dang zong kan ngei i kanmah Lawngtlai ah khin sii-inn hospital kan ngei i kan sii-inn min cu Lairam Christian Medical Center ti a si. Hika hin ihkhum 83 a um. Sibawi hi pariat kan ngei. Pathum zong pathum cu specialist an si. Hlan deuh ah khan Laitlang i ralzammi Dr. Bawi Chin Ṭial zong kha a ṭuan ve. Atu ahcun Rangoon ah a kal kaltak. Nurse 50 an um. Rianṭuantu kan sip inn ah rianṭuantu vialte hi mi 130 an si. Cun kan Khrihfabu hin higher secondary school timi kha tang 11 le 12 cawnnak kha pahnih kan ngei. Cun ngakchia nu le pa a ngei lomi a zohkhennak Lairam Motherless Home an ti kha kan ngei i ka hin ngakchia mi 30 vel atu hi kan zohkhen a si. Cun child adoption center zong kha khami pawng ah khan kan ngei ve i ngakchia 20 20 vel vel ti kha Lai holh in ka thei lo. Ha? Oh, a si lo, si ko seh. Lai holh ka thiam mi cu tlawm tuk hi rak ka ngaithiam u. Kha kha tu hi nu le pa kha kan kawl piak i cheukhat cu foreign ah zong an um ve. Kan naupang kha Italy ah le Belgium le France ah zong khan an um cang. Cun rescue center kan ti, Lairam rescue center kanmah cu Lairam ti kha uarmi tak kan si. Zeikip ah khan Lairam Lairam kan ti. Kan min zong kha Lairam Isua Krista Baptist Kohhran ti a si. Hika zong hi Lairam Rescue Center an ti i drugs addict le alcohol addicts kha mi hna kha zohkhennak a si. Atu tan ah cun drugs addict le alcohol addict zong kha rian ngan taktak a si. Buaipi taktak tham a si. Cun tukum ah hin Bawipa nih rem a ti ahcun nursing sikul dir kan in timhtuah lio a si. Inspection pawl kha voikhat an ra cang i voikhat nawl an ra lai. Anmah nih rem an ti ahcun, approval an kan pek khawh ahcun tukum ah hin school, nursing school dir kan in tum tim a si. Cun refugee zohkhenhnak le bawmhnak rian zong hi kan theihtawp in hi zong hi kan ṭuan ve. Kum 2021 thawkin atu tiang in hi rian hi kan ṭuan a si. A tir ahcun humanitarian aid an ti bantuk kha an rak ra tikah khan rawl kan pe, itnak kan kawl, a umnak kha kan kan bawm, innsak zong kan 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 bawmpiak, kan sakpiak ka ti maw, bawmpiak. Kum kum li kum nga an um hnu ahcun kha lawng kha a za lo ti kan theih tikah khan spiritual zohkhenhnak zong kha a herh ti kha kan kan hmuhmi cu a si. Hi Thantlang le Hakha peng i a rami kan unau hna kha cu kanmah community ah khan an um kho i holh an thiam. Anmah zong kha bawmtu lengah ram lengah bawmtu pahnih khat a ngeimi tampi an si. Sihmanhsehlaw Southern Chin Hills le Bangladesh lei i a rami zei kan ti refugee kha ralzaam kha sifak taktak an si. Anmah cu bawmtu an ngei lo. Cu cu cucaah si loin holh zong an thiam lo. Mizo holh an thiam lo. Lai holh zong an thiam lo. English Mirang holh zong an thiam lo. Khati an si tikah khan anmah nih zohkhenhnak ah khan pastor anmah mi pastor kha kan kawl i Bible sianginn kaimi maw pastor rian an an ram ah a ṭuanmi kha mi kha kan hmuh kan hmuh tikah khan anmah kha kanmah Khrihfabu kan convention khan salary kan pe anmah kha kan ruai kan employ i cun anmah le anmah kha an in zohkhenh i biakinn sak kha kan kan bawmh. Cun sihmanhsehlaw marriage ṭhitumnak maw marriage le child dedication timi le baptisma baptism kha kha rian ah khan cun kanmah pastor nin an tuah piak. A ruang cu certificate a herh kha ti kha bantuk ceremony kha certificate a herh tikah khan kanmah LEKBK certificate kan pek i kanmah pastor in signature pek kha a herh tikah khan khati bantuk khan kan in zohkhenh cuahmah a si ti kha ka chim duhmi a si. Kha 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 vial kha siseh chim chim duhmi zong tampi um nakin caan a um lo tikah khan kan duh tawk rih lai. Cun tu hi thawngṭha bia kan rel lai i Salm 133 Salm 133 rel hna u sih. Unau rual rem tein khuasakṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam. Aaron luthlung in a khabe ah, a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam zungzal nunnak cu. A biathiang kan relmi cu kan za caah Bawipa nih thluachuah in pek hna ko seh. Amen. Thlacam hna u sih. Caanṭha san sunglawi a kan petu Bawipa kan Pathian, na min kan thangṭhat, na sinah lunglawm bia kan chim. Tutan ah hin na thawngṭha bia phuang dingin na hmaiah kan rak ra hin na kut thiang ah kan i chan. Rak ka umpi law kan biachim le phuang vialte hi na sunparnak caah thluachuahnak rak kan pek law Bawi Jesuh Khrih min in kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Salm 133 na ka relmi kha Bible caang a larmi le theihhngalh a hlawh taktak. taktakmi a si. Ngakchiat lio ah nu le pa hna nih zoh loin an kan chimter i sianginn le Sunday school te hna ah kan rak chim tawn mi a si. Ngakchiat lio thawkin ka Bible caang chim nalmi a si nain cu hlan vialte ah khan cun hi Bible caang nih hin ka nun ah sullam saupi a ngei bal lo. Amah belte Khrihfabu i ka ṭuan chung hnu i Pathian le a Khrihfami hna duhsaknak co ting i assembly hruaitu sinak ṭuanvo ka tlaih ve hnu ah hin biapi a sining le a sunglawi ning hi ka lungthin ah a thar ngaingai. Ka lungthin i a lang ning ahcun unau rual rem tein khua sak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam zungzal nunnak cu tiin. Salm caṭialtu nih hin unau rual i rem tein khua sak ṭi cu lu i thuhmi chiti le Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantukin a tahchunh. Hi biafang pahnih hna hi tawi tein hun chimfial hmasa ning law. Lu i chiti thuh anointment ti Mirang holh anointment an ti. Hebrew mi hna nih cun lu i chiti thuh cu siaherhnak langhternak asiloah dirhmun maw rian biapi bik a tlaih ding i thianternak ah an ruah. Siangpahrang David thangṭhat hla ahcun hitihin a ti: Ka lu ah cithi na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih cu nih ka nun chung vialte ka umpi lai, tiah a ti. Cithi tuh kha siangpahrang rianṭuan caah Bawipa nih a ruatmi a thimmi cu cithi an thuh an thuh fawn an thuh an thuh cang ka ti lai maw? Cuti bantukin David kha a lu ah cithi thuh a si. Kha kha David David ruatnak ah cun Bawipa siaherhnak dirhmun biapi rianṭuan ding i Bawipa nih a thianternak ti, ti kha a si. Cu bantukin unau rual i rem tein umṭi cu si. Unau rual rem i rem tein umṭi cu Pathian cithi thuhnak, Pathian thluachuahnak le siaherhnak a co ding a co ting ding i thianternak ah Judah mi hna nih cun an ruah hi a si. I rem tein um khawhnak, i rem tein i pumkhatnak kha kha Pathian siaherhnak, thluachuak, thluachuahnak hmuhnak kong a si. A pahnihnak ah cun Hermon tlang dap ti kan hmuh. Unau rual i rim tein khua sakṭi cu Hermon tlang dap bantukin Salm ṭialtu nih a tahchunh fawn. Hermon tlang hi Palestina chaklei Lebanon tlang ralchan i a ummi a si. Fit 9230 in a sang. Sangpi a si. Kukul ah khan van zoh tuah u. Hermon tlang a cung cu a rang lengmang. Vur kan ti maw hrawhra tampi a cungah khan um. A tlang a san ruangah hin Hermon tlang cu hawhra nih a khuh peng i hi hawhra chap chahpi in a vung luangmi ti cu Jordan tiva le a pawngkam tiva hna a cawmtu ti hna a si. Cuti bantukin Hermon tlang cung i a ummi hawhra kha a poimawh bik a si. Israel ram i ti petu a si. Palestina ram ṭhal caan May thokin August thla tiang hi khua a rocar hringhran i hi lio caan i Hermon tlang sang i hawhra aa tiangmi nih a cawmmi dap Israel ram i a tla tawnmi cu lo siam hna le ran zuatu hna caah cun thluachuahnak lianngan tukmi an lifeline an timi kha a si. Cu bantukin unau rual i i pumkhat le rem tein khua sakṭi cu nundamnak ca i a biapi tukmi thil har caan a chuah zong i thluachuahnak hrampi a sure sign to blessing and peace Mirang holh in timi Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si ti kha Salm ṭialtu nih a ṭial cu a si. Kha hlan colonial caan an ti colonial expansionist policy cu divide and rule ti a si. Miphun asiloah ramdang hna tei na duh ahcun an i pumkhatnak cu ṭhencheu law anmah cungah uktu na si lai ti an ti. Ṭhencheu khakha mi an kan ṭhencheu ahcun anmah kha an thazaang kha a dih lai. Khati bantuk kha si. I ṭhencheunak le i ṭhenṭheknak hi miphun asiloah ram ṭhawn lonak a si. Kan Bawi Jesuh hrimhrim nih hitihin a chim: Ram pakhat khat cu a bubu in aa ṭhen i anmah le anmah kha an i doh ahcun zeitindah cu ram cu an dir khawh lai? Innchungkhar khatkhat cu a bubu in an i ṭhen i an i doh ahcun an dir kho lai lo, tiin Bawipa nih a chim. Mah le mah aa do tawnmi ram ah cun ṭhanchonak le karhlannak a um kho lo. Kan theih bantukin Myanmar ram zong kha anmah le anmah in domi a si. An ram chung i ro thil ṭha tam tak a um nain Myanmar ram cu anmah le anmah an do tikah kha cun a sifak bik ram a si. Cuti bantukin Afghanistan kan ti maw, Iraq kan ti maw, anmah le mah indo ram kha cu a rethei taktak ram an si. An si. Innchungkhar zong hi an i rem lo i vuakvelh hna an hman i an ṭuanṭi khawh lo ahcun lotlau an ṭumchuk thluahmah ko. I rem lonak le ṭuanṭi khawh lonak hi mipum tling lo umtu le a lotlang ding, a lotlau ding hmelchunhnak a si. Midang le ṭanṭinak cang thei i heh tiah an ṭuanṭi lio i ruahnak dang ngeih peng, mah duhning lawng i um tim le midang he rianṭuanṭi thiam a lomi te hna hmailei caan cu kehkuai le midang tang i kun kha a si ko. Atu lio vawlei kan hman cuahmahmi hi i pumkhatnak le ṭuanṭinak vawlei a si. A mirang holh cun atu kan vawlei kan hman cuahmahmi hi era of unity and cooperation an ti. I pumkhatnak le ṭuanṭinak vawlei. Khakha chinchiah tuah u. Chinchiah ti ve maw? Chinchiah tuah u. Mi nih ṭuanṭi le ṭanṭi a sunglawi ning kha an hmuh. Theihhngalh bal lomi le muihmai aa hmuhtong bal lomi hna zong ṭuanṭinak konglam kawl in Memorandum of Agreement ti bantuk kha an ṭial. Hlei ah information, data le resources te hna pakhat le pakhat an aa pe in ai bawmchan tawn. Fak ngai le hlawk taktak in rian an ṭuanṭi tawn. I pumnak, i pumkhatnak, ṭuanṭinak vawlei khakha a si. Business kong zong ah Business kong ah zong khan company hna dirh in pumpak asiloah chungkhar le bu pawl hna cu lungrual tein an ṭuanṭi i agent customers a tam khawh chung chung ngeih tim in fak pin an cawlcang. Hi nan umnak ram ah zong khan company tampi an um. Company kha chungkhar pakhat ta si lo, mimal pakhat ta si lo, mi tampi ṭuanṭinak i pumkhatnak in an dirh a si. Toyota company kan ti maw, Ford company kan ti maw, mi pakhat ta lawnglawng a si lo. Cuti bantuk cun atu kan vawlei cu ṭuanṭinak vawlei, i pumkhatnak vawlei a si tikah khan anmah kha cuti bantuk cun ṭuanṭi in rian an ṭuan i hlawk taktak in, fakpi taktak in phaisa tampi an ngei ti kan hmuh. Cuti bantukin politics thil ah zong khan coalition hna dir in international le national level ah lian taktak in bu an dir i kan theih bantukin hi NATO an ti, North Atlantic Treaty Organization ti ah khan ram tampi, North America le Europe ram i ram tampi kha i pumkhat in ṭuanṭi in rian an ṭuan. An ṭihnung taktak, an ṭhawng taktak a si. Cuti bantukin Myanmar le pawngkam ram sawm le zeizat ciah ka theih lo, ASEAN an ti, Association of Southeast Asian Nations an ti, anmah zong kha khan khati bantuk khan i pumkhat in ṭuanṭi in rian an ṭuan. India ram ah zong hin, kanmah India ram ah zong khin atu India cozah i rianṭuantu pawl kha party pakhat an si lo, party pali panga kha i pehtlaih in tu hi rian an ṭuan. An min cu National Democratic Alliance an ti. Ta khan party paruk pasarih an um. Cuti bantuk i an ṭuanṭi ruangah cun atu hi Mizoram ah India ram uktu an si. Atu vawlei ahcun midang he rianṭuanṭi thiam lo le mah lawng i cawlcangh cu midang nih lemdolhnak, assimilation, lambehmi sinak, oppression a si. Ṭuanṭi kan thiam lo ahcun, kan theih lo ahcun midang nih a kan lemdolh lai, midang nih a kan lambeh la ti kha kan dirhmun, kan hmabak, kan future cu a si. Cu hlan ahcun Laifa hna hi ṭanrual le rianṭuanṭi a thiam lo ngaimi kan rak si. Atu tiang zong kha hmun cheukhat cheukhat ahcun kan si pah fawn. Cakei lu nakin chizawh lu si a duhmi kan si. Cakei lu, cakei mei si loin chizawh lu duh, nih duhmi kan si. Cakei cu a mei lawng kha zong kha a mei zong kha a hlawm ngaingai. Cakei ti ahcun a mei zong kha kan hlau. Chizawh cu lu sarih lu sawm poah siseh kan hlau bal lomi a si. A si maw? Laimi cu cakei mei si loin chizawh lu nih duhmi kan si. Thi le thi khat, nun ah nun khat tinak in mah lawng i cawlcang a hmangmi, a dang tein bu ngeih a tim pengmi kan si tawn. Unau chuakkhat a si ko lomi zong ramkhel Khrihfabu ah a umṭi kho lomi kan si. Unau chulkhat chuak zong kha ṭuanṭi i pumkhat a thiam ngai lomi kan si. Politics ah zong khan party dangdang kan um. Khrihfa zong khan a dang bu dangdang kan um. Khati bantuk kha tampi kan si. Atu ahcun kum thawng bu thar ah kan um cang i cucaah cun kan lungput le vawleipi kan chuahning worldview zong kan thlen ve a cu cang. Ṭanrual le rianṭuanṭi a thiammi paohpaoh cu an ṭhutdir a rem lai. Kannih LEKBK hna zong hi kum 20 le kum ruk a liam ciami ah khan Isua Khrihfabu pahnih Isua Khrista Kawhhran ti le Lairam Baptist Kawhhran tiin a dangdang in kan rak um. Khati caan ah khan cun kan kan rethei taktak kan cak lo ti kha zeitin kan ti lai a cak lo a ṭhawng lo taktak kha kan si. Mi cheukhat a kan nihsawhmi cun ti bantuk ti LEKBK cu Lairam Baptist Kawhhran cu balhla ko pel lo kawhhran Lawngtlai pel lo kawhhran na si an rak ka ti. Sii-inn zong ngeih kan duh ve kan dir kho lo. Sianginn zong tuahpiak kan duh ve kan kan dir kho lo. Cuti bantuk cu kan si. Kan budget zong kha kum khat ah lak 30 maw 35 maw cu lawng cu si. Atu tan kan kan budget cu thong 3800 a si. Hlan ah khan cun thong 35 zong kha a har ngai. Cuti bantuk cu kan si. Kum 1999 November ni 27 ah khan Khrihfabu pakhat ah kan umṭi i cu hnu ah cun Pathian thluachuahnak hi tampi kan Khrihfabu ah khan kan hmuh. Bawipa nih kan Khrihfabu a dirhma kum 2000 3000 ah khan ṭuanṭinak hi thluachuahnak a si ti kha Bible nih a chim, a ṭial dih a si. Bible in a ṭialmi Pathian bia kha kan zulh tikah cun thluachuahnak kha kan sinah kan hmuh te lai. Kan in pumkhat hnu ah hin Pathian thluachuahnak tam tak kan hmuh i i pumkhat hlan i kan ngeih khawh lomi sii-inn te hna sii-inn kan ngeih. Hlan ahcun sii-inn kan neih hlan ahcun nu nau hring khawh lo kha Lawngtlai ah a thimi tampi kan hmuh. Kan lung a fak tuk sihmanhsehlaw kan ti kho lo. Hospital kan neih kho lo. Atu ahcun hospital kan ngei, doctor, surgeon kan ngei i ahohmanh nau cung i an thi lo. Sii-inn kan neih hlan ah khan cun kan neih hma khan cun mi appendix an ti rilphir puakkeh an ti maw Mizo holh cun kha bantuk zawtnak khan mi an thi cang. The nearest hospital operation tuahnak hospital cu Lunglei a si. Darkar thum darkar li suimilam pali pang pathum pali kal kal a hau. Lunglei an phak kho lo mi an thi cang. Atu ahcun sii-inn surgeon kan ngeih hnu ahcun appendix ti bantukin mi an thi lo. Khati bantuk kha si. I pumkhat a ṭhatnak, ṭuanṭi, i ṭuanṭinak a ṭhatnak kha ka chim duhmi cu si. Cun kan neih khawh lo tampi report ka pek bantuk khan Lairam Motherless Home zong kan ngei, Higher Secondary School zong kan ngei, Lairam Rescue Center zong kan ngei. Cun ramchung le ramleng ah atu ah hin tu ah hin cun missionary zong kan kuat fawn. Hei Pu Fela zong hi kanmah Khrihfabu in Ghana, Africa ah missionary rian ṭuan ding i kan kan tirhchuahmi a si. Hlan ah khan cun Lairam Baptist Kawhhran cu Lawngtlai pel lo kawhhran Khrihfabu a si mi nih hmuhsit nehsawh in a kan ti i i pumkhat hnu ahcun Africa zong kan phan cang, USA zong kan phan cang. Hiti bantuk hi si. Ka chim duhmi cu i pumkhatnak, i ṭuanṭinak hi a ṭha ṭha. Bawipa nih thluachuahnak a dahnak hmun a si. Atu ahcun Baptist World Alliance ah zong member kan si ve. Asia Pacific Baptist Federation ah zong member kan si ve. Hi vialte hi Khrihfabu i pumkhat hnu i thluachuahnak kan hmuhmi lawngte a si. Bawipa nih mi hna ca i thluachuahnak le nundam khawhnak ding a chiahnak hmun cu rem tein unau rual rem tein khuasak ṭinak i pumkhatnak le rianṭuan ṭinak ah hin a si. Laifa hna hi khoika hmun i kan um zongah rem tein khuasa hna usih law i pumkhat in ṭuanṭi zungzal hna usih. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kai lawm.